Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adâ' sè ajâwâb. Korang semangat sè ajâwâb. Anèka bâdâ duwâ' kemungkinan, bisa kacellebbhân, bisa kalaparan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, jawab. Pakompak jawab sakalèyan aghi'. Èdu'aaghina dâpa' ka Mekkah Madinah. Sakilo paju alakè dhuli nemmo jhudhu. Sampèyan ghi' nè'-kènè' jhâ' andi' nyarè jhudhu. Anèka khusus sè rajâ. Mon nè'-kènè' lolè amin, ajhâr ghâllu pateppa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi, sè bâdân kaulâ angagungngaghi, para alim, para ulama, para masyayikh, bân sadhâjâna jajaran pengurus Madrasah Raudhatul Ulum sè bâdân kaulâ hormadhi, para seppo, tokoh masyarakat, utamaèpon dâ' sè nyapoè dhisa, Bapak Kalèbun, sè bâdân kaulâ hormadhi, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng asareng mojhi tor sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem mangkèn, bâdân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ bisa hadir apolong akompol è majlis sè molja ka'dinto dâlem rangka haflah akhirus sanah Madrasah Raudhatul Ulum. Malar mandhâr akompol bân apolonga kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ è malem mangkèn, sadhâjâna sè hadir kèngènga maghfirah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat kalabân salam moghâ tettep èatorraghina dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mon ètanya'aghi ka na'-kana' morèd, apa artèna imtihan? Napa ra-kèra artèna imtihan? Ya. Bâdâ sè bisa ajâwâb? Imtihan nèka artèna, imtihan nèka artèna ujian. Dhâddhi, mon èkoca' imtihan akhirus sanah, ujian akhir, mon neng adâ'na ètambâi haflah imtihan akhirus sanah, berarti perayaan ujian akhir taon. Haflah nèka artèna merayakan, marammè. Tapè ma'na perayaan neng haflah è malem mangkèn ka'dinto bânnè mempunyai ma'na aneng-senneng bur-lebur atau huru-hara, bânnè. Haflah neng ka'dinto mempunyai makna bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau bisa jhughân èmaknai tasyakkuran. Asokkor atas sadhâjâ pencapaian selama sataon na'-kana' morèd asakola. Anèka asokkor. Karena sebagaimana yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah è dalam hadis sahih, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ajaban li amril mu'min." Ghetton heran dâ' kabâdâ'ânna orèng mu'min. "Fa inna amrahu kulluhu khair." Saghulina orèng mu'min ka'dinto saè, bhâghus, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Apa-napa? "Idza asabathu syarra syakar." Mon orèng mu'min ghi' bhuru èparèngè nè'mat sareng Allah, maka orèng ghi' bhuru bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa idza asabathu dharra sabar." Mon teppa'na èuji, ditimpa musibah, maka orèng mu'min ka'dinto sabbhâr. "Fakilahuma khairun lah." Maka keduanya, kabâdâ'ân sabbhâr, kabâdâ'ân sokkor ka'dinto adalah parkara sè saè, parkara sè èanjurraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka è malem mangkèn ka'dinto na'-kana' morèd èngghi bâdâ duwâ' jhughân para rabu. Sè partama asokkor ka Allah, sè lanjhudhâ jhughân melakukan muhasabatun nafs. Asokkor atas ponapa? Atas pencapaian-pencapaian selama sataon ka'dinto, apa sè ampon èkaollè molaè dâri awal taon ngantos akhir taon, dan nilai yang sudah didapat sampè' samangkèn ka'dinto apa bhâi kalebbiyan bân kakoranganna, anèka sadhâjâ parlo kaulâ bi' panjhennengngan asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa polè selama pencapaian sataon bânnya' peningkatan. Sè asalla taon bâri' lo' toman ranking, lo' maso' 10 besar, alhamdulillah. Taon samangkèn maso' 10 besar. Asokkor, alhamdulillah. Eppa'na asokkor, rèng towana asokkor, ustad asokkor, ana'na asokkor, sadhâjâ ka'dinto diwujudkan akadhi malem mangkèn ka'dinto dalam bentuk haflatul imtihan akhirus sanah. Anèka wujud daripada sokkor sadhâjâna yang terlibat di dalam sekolah ka'dinto. Molaè dâri rèng towana, molaè dâri ana'na, molaè dâri ustadda, sadhâjâna bersama-sama asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taon bâri' tidak menjadi bintang kelas. Alhamdulillah, taon samangkèn ollè pencapaian bintang kelas. Senneng napa ta' senneng? Bhunga napa ta' bhunga? Anèka nyamana meningkat, sè taon bâri' lo' maso' dâ' bintang kelas, taon samangkèn maso' bintang kelas. Anèka meningkat, peningkatan ka'dinto parlo èsokkorè. Janjina Allah è dâlem Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum." Mon asokkor, dhâggi' bhâkal ètamba'a polè, èpatingkadhâ polè kasennengngan bân kabhunga'an, nè'mat-nè'maddhâ èbhâkal ètamba'a polè sareng Allah. Sè taon bâri' lo' ollè bintang pelajar, taon samangkèn dhâddhi bintang pelajar, masya Allah. Dari sekian banyak siswa, dari sekian banyak murid, satu yang terpilih, satu yang terang, satu yang bercahaya, bintang pelajar. Sapa? Yâ, dhâggi' bhâkal èomommaghina. Marè. Ghi' ghulâ. Oh, iyâ. Alhamdulillah, sapa dhâggi' sè dhâddhi, anèka berarti sudah mencapai satu pencapaian yang sangat luar biasa. Mon lo' dhâddhi bintang pelajar, mon lo' dhâddhi bintang kelas, jhâ' sampè' dhâddhi bintang tujuh, puyer kècèthak. Ya, nèka bahaya. Mon sampè' dhâddhi bintang tujuh, anè makè cèthak ka ustadda, makè cèthak dâ' rèng towa. Rèng towana sala la jhârâng maso', mon maso' dhâggi' tèdung neng kellas, apa sè èterrangngaghi bi' ghuru lo' toman èkèdingngaghi, apettha malolo bi' sakanca. Aghâjâ' malolo neng kellas. La nèka dhâggi' ollè piala nyamana bintang puyer kècèthak. Piala apa? Ya, piala Mat Jehong nyamana. Nyamana pialana Mat Jehong. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lamon ompamana ada penurunan kadhi ponapa, Kèyaè? Sè asalla taon bâri' dhâddhi bintang kelas, samangkèn lo' dhâddhi bintang kelas, ya palèng tidak kaulâ bi' panjhennengngan menyikapinya secara sabar. Sabbhâr, dan jadikan penurunan ghi' bhuru sebagai penyemangat bân pemicu, sebagai pemantik, engko' kodhu aobâ, engko' kodhu bisa polè untuk menjadi bintang kelas acora' sebelum-sebelumma. Nah, jadi jhâ' sampè' mon ompamana la marè toman dhâddhi bintang kelas, pas nyorot lo' dhâddhi bintang kelas, pas uwis merasa down, merasa kènè' atè, wis engko' la lo' ajhârâ polè, engko' la lo' istiqoma'a polè, engko' la lo' mempengnga polè. Ajjhâ'. Jadikan semua itu sebagai pemicu. Acora' ponapa para rabu? Acora' pana. Nah, acora' pana. Nyorot sakonè', anèka bânnè artèyan kala, tapè malè untuk melesat polè ka adâ', untuk unggul polè ka adâ'. Nèka nyamana ana' pana para rabu. Dhâddhi, mon samangkèn lo' ongghâ, mon samangkèn lo' bintang pelajar, padahal toman dhâddhi bintang pelajar, sampèyan jadikan itu sebagai motivasi, sebagaimana acora' busur panah. Mon ètarèk ka budi, anèka bânnè kala. Mon ètarèk ka budi, anèka bânnè nyorot. Mon ètarèk ka budi, anèka bânnè mundur. Tapè maksodda èngghi ka'dinto malè sajân tandhes berka' ka adâ'. Ah, nèka. Anèka nyamana memotivasi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhâddhi, haflatul imtihan anèka ma'nana salameddhân, asokkor atas kabâdâ'ân selama sataon ka'dinto, pencapaian-pencapaian sadhâjâna ka'dinto parlo èsokkorè. Semua, bânnè ghun karo ustadda, bânnè ghun karo ana'na, bânnè ghun karo orèng towana, kabbhi padâ asokkor ka Allah, malar moghâ taon ajaran baru dhâggi' sampè' dâ' akhir taon polè, anèka pencapaiannya lebih meningkat polè, nè'mat-nè'matta dhâggi' bhâkal ètambâ'â polè sareng Allah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jhâ' sen-bhusen ngara èlmo. Ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman, wa laisa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Nyarèya èlmo sèdhâ kabbhi, falaisal mar'u yuladu aliman, karna tadâ' orèng sè èlahèrraghi langsung pènter, langsung cerdas, langsung tao, nèka tadâ'. Kabbhi harus berproses, kabbhi harus dâri bâbâ, kabbhi kodhu arangka' dâri mabâ, on-laon setahap demi setahap, insyaallah dhâggi' akan mencapai dâ' derajat sè tèngghi paparèngnga dâri Allah karna èlmo. Mènangkana dâri ka'dinto, Al-Habib Abdurrahman As-Segaf adhâbuwâghi, "Innal ilma yarfa'ul wadi', wal jahla yunzilur rafi'." Saongghuna èlmo ka'dinto bisa ngangka' dâ' derajadda orèng sè bânnè pa-sapa. Eppa' bân embu'eng bânnè katoronan ulama, bânnè ana'na ustad, bânnè ana'na kèyaè, bahkan eppa' bân embu'eng ghun buruh tanè. Tapè mon ompamana ana' sè asakola neng Raudhatul Ulum ongghuwân, ana' sè asakola ka'dinto mempeng, bhâjheng, istiqomah, jid wal ijtihad, maka ana' ghi' buru akan menjadi orang yang saè, akan bersinar, dhâddhi bintang pelajar, ollè dherajat bân makom sè tèngghi, perrèna èlmo. Dhâddhi èlmo ka'dinto memberikan ruang kompetisi yang sama terhadap sadhâjâna morèd, pamalihat latar belakangnya, sapa eppa' bân embu'eng, no penting. Al-Imamul Ghazali, sahibul Ihya Ulumuddin, sè andi' gellar Hujjatul Islam. Anèka bânnè katoronan ulama, eppa' bân embu'eng bânnè kèyaè. Bahkan èdhâbuwâghi ghun karo buruh tanè, rè-saarè sè èkakana ka'dinto malarat. Tapè karna Al-Imamul Ghazali ka'dinto ongghuwân è dhâlem nyarè èlmo, bhâjheng, mempeng, istiqamah, jid wal ijtihad, akhèrra èangka' dherajhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ro'om, bânnè ghun karo nyamana Al-Imamul Ghazali, bahkan rèng seppona sadhâjâ katoronna ka'dinto ro'om bi barakatil ilm sè èghâdhuwân Al-Imam Ghazali. Padâ. Na'-kana' morèd neng Raudhatul Ulum jhughân sè ka'dinto. Kabbhi ka'dinto bisa dhâddhi orèng alèm tanpa melihat latar belakang rèng seppona sapa, eppa' bân embu'eng, jabatan apa, bhunten. Pokok ana'na ghellem ongghuwân, ghellem istiqomah, ghellem mempeng, insyaallah ana'na dhâddhi orèng alèm. Cuman orèng mempeng ka'dinto bhuto dhukungan, terutama dhâri rèng towa, dhâri rèng towana malarat ana' ka'dinto mempeng bhâjheng tanpa bâdâ dhukungan dhâri rèng towana. Dârâmma carana rèng towana adhukung? Ya ajâgâ ka ana'. Bâjâna asakola aterraghi, bâjâna asakola pakènga'aghi, bâjâna ngajhi marè maghrib, ya oddhâkaghi entar ka langghâr. Jadi, èlmo ka'dinto memberikan ruang kompetisi yang sama. Sadhâjâna berhak èangka' dherajhâddhâ sareng Allah bisababil ilm. Wa yunzilur rafi'. Tapè budhu sabhâligghâ, budhu ka'dinto akan menurunkan dherajhât. Saasalla orèngnga ka'dinto andi' dherajhât, andi' pangkat, tapè karna budhu, maka orèng ghi' buru dherajhâddhâ toron, lo' karaddhu neng masyarakat, lo' èjâbin bi' masyarakat. Mangkana èdhâbuwâghi dâlem syi'iran, "Fa inna kabiral qaum la ilma indahu shaghirun idzaltafat alaihil mahafilu." Orèng makè la andi'â jabatan, makè la andi'â pangkat, tèngghiyângnga apa, mon tadâ' èlmona, shaghirun idzaltafat alaihil mahafilu, maka akan dianggap rendah, akan dianggap ènthèng, èangghep kènè' bi' masyarakat, lo' ètolè bi' masyarakat, bi' masyarakat. Dhâddhi, èlmo ka'dinto adalah sebagaimana yang disampaikan oleh para alim ulama, "A'dhamul mawahib huwa al-ilm." Paparèng dhâri Allah sè palèng aghung ka'dinto adalah èlmo. "Wa a'dhamul masaib huwa al-jahl." Musibah sè palèng rajâ anèka adalah budhu, goblok, bahlul bin bugeng. Anèka musibah rajâ. "Wa fil jahli qoblal mauti mautun li ahlihi, fa ajsaduhum qoblal quburi qubur." Dhâddhi, budhu ka'dinto diibaratkan acora' apoy sè bhâkal ngobbhârâ dâ' manossa. Maka malè lo' ta' obbhâr kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ harus menyiapkan air. Apa aèngnga? Èlmo. Sèram apoyya malè lo' ta' obbhâr abâ' kaulâ bi' panjhennengngan. Tapè mon lo' èsèram bi' èlmo, apoy ghi' bhuru sajân rajâ, sajân rebbhâng, tompes abâ' ka'dinto. Jasadda bâdâ neng dhunnya, tapè aslina la acora' bâdâ neng kobhurân karna tadâ' manfaatta. Èlmo nèka adalah khususiyah dâri Allah sè èparèngaghi dâ' manossa. Mon ta' èghuna'aghi, mon ta' èangghuy manossa ka'dinto lo' bisa mangungguli makhluk-makhluk sè laèn, para rabu. Tapè kalabân èlmo, kalabân akal paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manossa ka'dinto bisa mangungguli makhluk-makhluk sè laèn. Tapè mon ta' èangghuy èlmona, ta' èangghuy akalla, èparkir akalla, bahkan bâdâ orèng samangkèn maghâdhi ka akalla. Ya, la akal èpaghâdhi, akal èparkir. Ya, adâ' orèng ghi' bhuru tabi'adda kalakowanna bahkan lebih rendah daripada kèbân. Toman ngèdhing berita jhâ' kèbân matè'èn ana'na? Adâ'. Makè la ana'na lahir di luar nikah, embe'. Kamma bâdâ embe' anèka, yâ. La kèra èpatè'èn, tapè manossa para rabu akan berbuat sesuatu yang hina, yang tidak pernah terfikirkan oleh manusia itu sendiri. Karna lo' ngangghuy èlmo, lo' ngangghuy akal. Serrèng kaulâ bi' panjhennengngan ngèdhing neng berita mon nyettel TV yang-sèyang. Anèka bâdâ bhâji' èbuwâng neng toilet, bâdâ bhâji' èdilantarkan neng pèngghir jhâlân, bâdâ bhâji' èbungkos èbuwâng neng tong sampah para rabu. Orèng ngèdhing takerjhât, "Owè, owè, owè," sè ngèbukka' bungkos na'-kana' bhâji' èkarobung lala'. Sebegitu rendahnya manusia melakukan hal-hal yang tidak terfikirkan, bahkan oleh kèbân pun lo' toman èkalako, tapè karna manossa ta' ngangghuy èlmo bân akal, sampè' nga' ka'dinto para rabu. Allah. Kemma hati nuraninya, na'? Kamma cè' la na'-kana' kènè', lo' andi' dhusa, lo' andi' sala apa. Èbungkos plastik, èbuwâng lem-malem. Ghu-lagghu bâdâ orèng ajhâlân bu-sobbhu ngèdhing monyèna wè', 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 wè' nyangghu jhârângkong, tapè karna penasaran, ètegghu neng tong sampah, la èkarobung bilis, la èkarobung lala'. Pakowa nèserra na'-kana' bhâji' jhâ' rèng lo' sala na'-kana' bhâji' kadi. Bayangngaghi para rabu. Manusia kalau tidak menggunakan akal bân èlmona, tabi'at bân kalakona, anèka bahkan lebih rendah daripada hewan. Bahkan hewan tidak pernah melakukan hal itu. Seburuk itu, hewan tak pernah merendahkan sesama hewan, ta' toman. Tapè manossa, Allah. Karna ta' aghuna'aghi èlmo bân akal. Kalabân èlmo manossa bisa mèkkèr, kalabân akal manossa bisa mèkkèr, kalabân èlmo manossa bisa salamet. Ayo, mon èparkir akal, mon èghâdhi akal, ya, malarat. Ya, adâ' bhidhâna bi' ketthang. Adâ' bhidhâna bi' ketthang. Onèng ketthang sampèyan? Napa ketthang? Bâdâ ketthang neng ka'dinto. Kemma ketthang neng ka'dinto. Pasal ngatolè dâ' kancana. Enten nèka padâ manossana neng ka'dinto. Ta' ghi? Ketthang nèka mon èberri' pèssè 1 juta bi' gheddhâng sèttong, ra-kèra mèlè kemma? Mèlè gheddhâng. gheddhâng. Sabâb arapa gheddhâng lo' tao pèssè 1 juta bisa mellè 1 juta gheddhâng, 1000 gheddhâng. Tapè mon bâdâ na'-kana' Raudhatul Ulum èberri' pèlèyan gheddhâng sèttong bi' pèssè 1 juta, pamèlè gheddhâng. Yâ, jhâ' asakola neng Raudhatul Ulum sampèyan. Bâdâ sakola khusus neng Sorbhâjâ, nyamana Raudhatul Kebon Binatang. Bânnya' kancana neng ghissa malè ghun karo akanca bi' ketthang, bi' bâjâ, bi' apa, bânnya'. Sabâb manossa kan bisa mèkkèr, para rabu, engko' mon ngakan gheddhâng sèttong, kennyang sakejjhi', marè dâ' iyâ kalowar bâceng. Woi, ma. Tapè mon engko' mèlè pèssè 1 juta, ollè gheddhâng sapondhung, dhâggi' karèna bisa aghâbây ngakan, bahkan sabulân mungkin la ta' parlo alako, dhâggi' lebbina bisa ètabung, terros apèkkèr, apoter, sabâb èlmona ka'dinto apoter. La ketthang lo' bisa mèkkèr model nga' nèka. Mangkana mon orèng ta' aghuna'aghi dâ' akal bân èlmo nèka bahaya. Pon. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mangkana è dâlem duwâ sapu jagat sè panjhennengngan ka'dinto biyasa manabi neng akhir do'a sampèyan panjatkan, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina Rabbana, dhu Ghustè Allah, atina, parèngè bhâdhân kaulâ, hasanah, dâ' kasaèan, kabhâghusân, fid dunya, neng dhunnya. Dhâbuna Al-Imam Hasan Al-Basri, maksoddhâ kasaèan bân kabhâghusân neng dhunnya nèka napa? Dhâbuna beliau èngghi ka'dinto, "Al-ilmu wal amal, al-ilmu wal ibadah." Èlmo bân ibâdâ. Anèka kasaèan neng dhunnya. "Wa fil akhirati hasanah," bân kasaèan neng akhèrat. Ponapa kasaèan neng akhèrat? Hiya al-jannah, sowarghâ. Malar moghâ sadhâjâna sè hadir è malem mangkèn èpapolong polè, èpakompol pagghi' bâdâ neng sowarghâna Allah. "Wa qina adzabannar." Ya Allah, pajhâuwaghi, pasalamettaghi abâ' bhâdhân kaulâ dhâri apoy naraka. Anèka duwâ sapu jagat yang sering kita lantunkan, panjhennengngan insyaallah apal kabbhi. Anèka maksod bân tojjhuna kasaèan bân kabhâghusân neng dhunnya, maksoddhâ èlmo bân ibâdâ, maksoddhâ èamallaghi èlmona. Mon la ollè èlmo kodhu amallaghi. "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallahi illa bu'dan." Sapana orèng sè atamba èlmona, atamba èlmona, sajân bânnya' èlmona. "Wa lam yazdad hudan," tapè lo' sajân saè kalakowanna. Amalla jhughân lo' sajân saè. Patonjhu' hidayana lo' ollè patonjhu'. Maka dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Lam yazdad minallahi illa bu'dan." Lo' atamba dhâri Ghustè Allah kacobâli sajân jhâu, sajân jhâu. Sè bisa masemma' kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ ka Allah bisababil amal. Amalla kodhu laksana'aghi. Tapè, lo' bisa kaulâ bi' sampèyan ngamal tanpa bâdâna, dhâddhi èlmo bi' amal nèka harus saling berkaitan, lo' bisa èpèsa'aghi. Èlmo mon lo' èamallaghi, lo' dâpa' ka Allah, sedangkan amal mon ta' ngangghuy èlmo, èngghi bhâtal bân ta' essa amalla. Maka duwâ' nèka kodhu harus saling mendukung. Mon la tao, mon la ngartè, mon la paham, ayo amallaghi. Sabâb arapa? Sabâb lo' bisa kaulâ bi' panjhennengngan ngamal otabâ ibâdâ tanpa bâdâna èlmo. Mangkana dhâbuna Sayyidina Isa alaihissalam, "Man 'alima wa 'amila wa 'allama yud'a 'adiman fi malakutis samawat." Sabâna orèng sè tao, sè ajhâr, sè ngartè, wa 'amila, bân ngamallaghi dâ' èlmona, wa 'allama, bân ngajhârraghi dâ' èlmona saampon èkaonèng, yud'a 'adiman fi malakutis samawat. Maka dia akan mendapatkan gelar sè agung dâri Allah, jabatan sè palèng tèngghi dâri Allah Subhanahu. Sampèyan mon ollè penghargaan dâri ustad, senneng napa ta' senneng? Padahal sè aberri' manossa kèya. Mon lapar ngakan, mon ngantok tèdung, mon arjhâng ngènom, padâ. Sampèyan mon ollè penghargaan dâri Pak Jokowi, dâri Presiden Indonesia, senneng napa ta' senneng? Senneng. Padahal Pak Jokowi makhlok, padâ nga' ghulâ bi' sampèyan, mon kè' tabu' èngghi ka WC. Mon jhukemmè èngghi entar ka jeddhing, padâ. Èngghi napa bhunten? La kadhi ponapa mon sè aparèng penghargaan ka'dinto Allah Jalla Jalaluh, Dzat sè Maha Kobâsa? La ta'khudzuhu sinatu wa la naum. Adâ' carètana Pangèran ngantok, adâ' carètana Pangèran tèdung, adâ' carètana Pangèran kè' tabu'. Laisa kamitslihi syai'un, lo' padâ bi' manossa. Dzat sè maodi' ghulâ bi' panjhennengngan, Dzat sè ngator sadhâjâ dhunnya bân akhèrat dhâggi'. Mon Allah sè aparèng penghargaan, mon sampèyan bhunga èparèngè penghargaan bi' manossa sè padâ nga' ghulâ bi' sampèyan, apa polè pas Allah sè aparèng penghargaan pagghi' neng akhèrat bagi mereka yang bisa belajar, terros pas ngamallaghi ka èlmona, terros pas ngajhârraghi dâri èlmo sè kaonèng. Maka dia akan mendapatkan penghargaan sè luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Anèka menunjukkan betapa èlmo ka'dinto luar biasa. Mon la ampon tao, kodhu amallaghi. Mon la tao, marè èamallaghi, jhâ' loppa aghâberri' manfaat bânnè ghun karo manfaat ka abâ'na malolo, tapè jhughân manfaat dâ' orèng laèn. Malè maso' dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairun nas anfa'uhum." Sè ghus-bhâghussa manossa, manossa sè bisa aparèng manfaat dâ' orèng laèn. Dhâbuna para alim ulama, manfaat sè palèng rajâ sè bisa èkalako bi' manossa, tadâ' sè bisa lebbi rajâ'ân acora' ghuru aberri'aghi èlmo ka morèdda. Sabâb manfaatda luar biasa. Kasaèan bân kabhâghusân ètarèma bi' ghuru ghi' bhuru, tekka'a morèd ghi' bhuru, dhâggi' otabâ ghuruna ghi' bhuru la ampon bâdâ neng alam kobhur, kasaèan dâri dhunnya pagghun dâteng, transferan dâri dhunnya pagghun dâteng. Neng akhèrat nèka tadâ' BCA. Neng akhèrat tadâ' Bank Mandiri. Adâ' Bank BNI. Tapè ghulâ bi' panjhennengngan bisa narèma transferan amal neng dhunnya untuk ghulâ bi' sampèyan dhâggi' neng akhèrat. Lèbât bank apa? Lèbât bank apa? Bank Mandiri? Bank apa? Bank Dolla? Lèbât bank èlmo. Èlmo sè èajhârraghi, èlmo sè èorokaghi ka ana' morèd, anèka dhâggi' ètransfer sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekka'a dhâggi' ghulâ bi' panjhennengngan la bâdâ neng alam kobhur, èlmo ghi' bhuru, transferan ghi' bhuru pagghun èaterraghi sareng Allah. Napa polè pas sè èajhârraghi ghi' bhuru dâ' na'-kana' morèd samangkèn, samangkèn ghi' na'-kana' morèd ghi' bhuru ngajhârraghi polè ka ana', ngajhârraghi polè ka tarètanna, ngajhârraghi polè ka bhâlâna, ngajhârraghi polè ka masarakat. La nèka orèng sè ngajhârraghi partama, anèka ollè transferan amal, tekka'a dhâggi' bâdâ neng alam kobhur, orèngnga la karè tolangnga malolo, dhâggingnga la tadâ'. La karè tengkora'na malolo bâdâ neng alam kobhur, amal-amalla pagghun dâteng ka abâ'na melalui transferan èlmo. Mangkana dhâbuna Rasulullah, ada tiga amal sè ta' ghâ'-pegghâ', di antara salah satona èngghi ka'dinto adalah al-ilmu yuntafa'u bih, èlmo sè manfaat. Bâjângaghi saos dâri Al-Imam Syafi'i, la sanapa taon, la sanapa ratos taon sampè' dâ' ghulâ bi' panjhennengngan samangkèn ka'dinto. La nèka Imam Syafi'i ghi' pagghun narèma transferan èlmo, transferan sè ampon napa nyamana saampon èmolaè dâri awal ghi' soghângnga ghi' bâdâna. Sampè' samangkèn, ghulâ bi' panjhennengngan ka'dinto narèma èlmo melalui dhâsar dâri Al-Imam Syafi'i, terros dâpa' ka Imam Syafi'i. Nah, nèka barokana orèng nyarè èlmo, mon ngajhârraghi èlmo. Mangkana èdhâbuwâghi è dâlem Hasyiyah Ibni Abi Jamrah, "Khairun nas wa khairu man yamshi fil ard." Saghus-bhâghussa orèng, saghus-bhâghussa manossa, bân saghus-bhâghussa orèng sè bâdâ neng bhumè, hum al-muallimun. Ustad, kiyaè, ghuru, murabbi, pendidik, pengajar. Anèka adalah orang yang terbaik sè bâdâ neng muka, apa-napa para rabu? Idza qalal muallim, mon ustad ngoca', "Qul," ngoca', idza qalal muallim lis-sabi, ngoca' dâ' na'-kana' morèdda, "Qul bismillahirrahmanirrahim." Ayo, Cong, maca bismillahirrahmanirrahim. Faqalaha, terros pas ètèro, èconto bi' na'-kana' morèd ghi' bhuru, "Bismillahirrahmanirrahim." Dhâbuna dâlem kètab, "Kataballahu bara'atan lis-sabi." Na'-kana' morèdda èpamardhika dâri apoy naraka sareng Allah. "Wa bara'atan lil muallim." Bân sè ngajhâr ghuruna jhughân èpamardhika dâri apoy naraka sareng Allah. "Wa bara'atan liwalidaihi." Bân rèng towa duwâ'eng daripada ghuru, daripada ustad ghi' bhuru, èpamardhika jhughân dâri apoy naraka sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Korang apa? Anèka menunjukkan betapa ghuru ka'dinto mempunyai tempat sè agung è dâlem aghâma Islam. Maka sampèyan sebagai morèd, sebagai orèng sè ajhâr, orèng sè nyarè èlmo, kodhu ngaghungngaghi, kodhu amolja'aghi dâ' ghuru. Dâ' ghuruna. Bi-lebbi ghuru sè ngajhâr neng Madrasah Raudhatul Ulum. Anèka lo' èghâji bi' pamarènta. Èghâjiyâ bârâmpa? SPP dâri Raudhatul Ulum bârâmpa bân bulân? Lo' kèra cokop. Èngghi napa bhunten? Èngghi, anèka sè aghâji langsung Allah kalabân bank anyama Bank Ikhlas. Bank Ikhlas, ya Allah. Sampèyan mon onèng parjuwanganna ru-ghuru sè ngajhâr ka'dinto. Ru-ghuru sè ngajhâr ka'dinto andi' kalowarga. Tapè dhâng-kadhâng untuk demi ana' kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, dhâng-kadhâng sè èpakadâ' ana' rèng laèn, ana' kaulâ bi' sampèyan nèka para rabu. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kèng dhâng-kadhâng rèng towa nèka lo' paham. Rèng towa sè masakola ana' neng Raudhatul Ulum rè lo' tao betapa parjuwanganna ghuru sè bâdâ neng madrasah ka'dinto luar biasa. Dhâng-kadhâng la lo' mèkkèrè kalowarga demi untuk rèd-morèd sè bâdâ neng madrasah. Yang-sèyang berangkat ngajhâr, binèna akoto' ka lakèna. Dâ' ghuru ghi' buru akoto'. "Ka', apa, Lè'?" "Susuna ana'na adâ'." "Susuna ana'na adâ'." "Iyâ, Lè', marèna sakejjhâ' ko' ghi' ngajhârâ ghâllu." Ya Allah. Berangkat asapèdaan ngajhâr yang-sèyang. Demi sapa? Demi sapa? Ya, demi ana'na sampèyan kabbhi nèka, para rabu. Ana'na sè bâdâ neng roma nangès marghâna ghi' lo' asusu, berangkat dâpa' ka madrasah, dhâng-kadhâng atanya dâ' ru-ghuru sè laèn, Ya' tang ana' lo' asusu, pola bâdâ pèssè, engko' ngènjhâma ghâllu sakonè'. Adhu, nèser napa ta' nèser? Demi sapa jiyâ? Demi sapa? Ya demi ana' sampèyan nèka, para. Allah. Dhâng-kadhâng rèng towa rè lo' pratèn bân ta' paham. Betapa perjuangan ru-ghuru sè bâdâ neng madrasah ka'dinto luar biasa. Bâdâ dhâng-kadhâng ru-ghuru berangkat sakola ngoca', "Ka' bâjâna ana' ngèntara ka dokter, ana' panas." Iyâ, Lè', engko' ghi' berangkat ka madrasah sakejjhi', nèser na'-kana' morèd la ampon ngerja tugas. Marèna engko' dhâggi' la abâliyâ. Berangkat ka madrasah, ana'na sè panas èdina'aghi ghâllu sakejjhi'. Andi' kayakinan ghuru mè' pola barokana ngajhârraghi èlmo, barokana ta'lim, tang ana' èpabârâs sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâpa' ka madrasah atanya polè dâ' kancana, "Ya' tang ana' sakè' panas." Engko' ghi' lo' andi' pèssè, bi' engko' terro èsambiyâ ka bidan, ngènjhâm arapa ghâllu 100, 200. Ngènjhâm. Demi sapa? Ana'na sè bâdâ neng roma èdina'aghi panas, demi sapa? Demi ana'na ghulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Cuman rèng towa kadhâng lo' ngartè bân lo' paham. Bahkan sakèng lo' ngartè bân sakèng lo' pahamma, mon bi' ghuruna èkopès ana'na, pas èbhilâ mati-matèyan bi' rèng seppo, bi' rèng seppona. Èombhâng bi' ghuruna bâdâ neng Madrasah Raudhatul Ulum, nangès molè, lo' tarèma. Entar ka madrasah, ghuruna èongghâi. Oh, ampon, Tad, la jhâ' ra-sara, Tad. Aterraghi nèka morèd nèka, Tad. Pabâli ka romana la soro ajhâr, di. Mon lo' sossa dhâggi' eppa' embu', yâ. Ngajhârraghi ngajhi lo' tao. Teppa' ustad kèng marghâna ghighir sakonè', adhu, èongghâi, èombhâng ustad èpamarè. Ma' bâdâ rèng towa ghâ-oghâ model nganèka. Kèng nèka insyaallah bânnè neng Jengkar, ta' ghi, Pak, ghi? Neng kemma? Neng Jangkar. Bânnè neng Jengkar, tapè neng, yâ laèn Jengkar bi' Jangkar, wah. Jangkar nèka ca' Indonesia. Mon èartèyaghi ca' Madhurâ, jengkar. Punten, thank you, insyaallah mon neng Raudhatul Ulum tadâ' rèng towa sè model nganèka. Mon bâdâ, dhuli atobhât ka Allah. Ngghi. Pon jhâ' nganèka polè, pon la papasra. Papasra dâ' Ustad Huda, papasra dâ' Ustad Mubarak, empon. Jhâ' rèng nèka ghuru nèka, masyaallah. Kamma sè ghi' mèkkèra dâpor terro ngebbhula. Padahal lo' sabârâmpa ghâjina. Iyâ nèka. Mon dhâng-kadhâng ghuru ampo sompek sakonè', iyâ la nyaman bhâi manossa bânnè malaèkat. Èngghi napa bhunten? Pabi sampèyan kodhu sabbhâr salanjhângnga taon. Jhâ' mok-ngamok ka morèddhâ, jhâ' kaduka'an ka morèddhâ. Anèka bânnè robot. Bânnè manossa. Iyâ, mon sompek neng romana dhâng-kadhâng kèng parlo apa ana'na polana lo' asusu, kan sompek. Dâpa' ka kellas dhâng-kadhâng, yâ ampo tenoro' pak sompek adhi'-dhiddhi' pas ngamok ka morèd. Iyâ, nyaman bhâi manossa. Tapè bhunten, insyaallah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Anèka ghi. Dhâddhi, ghuru anèka aghâdhuwân tempat sè agung, mongguna aghâma, mongguna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka panjhennengngan kodhu molja'aghi, kodhu ngagungngaghi apa yang menjadi arahan, bimbingan dâri ghuru, kaulâ bi' sampèyan kodhu atoro'. Kan bâdâ dhâbuwân, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Mon bânnè karna polana ghuru, ma araftu rabbi, kaulâ bi' sampèyan lo' kèra kennal dâ' Allah. Bân ru-ghuru sè bâdâ neng Madrasah Raudhatul Ulum ka'dinto jaminan mutu para rabu. Jaminan mutu number one. Mon ca' Inggris number one. Onèng sampèyan ca' Inggris? Mangkana mon ca' Inggris kèng tao alepiyu malolo. Maksoddhâ dâ' remma, Kèyaè? Maksoddhâ ru-ghuru sè bâdâ neng madrasah ka'dinto jelas latar belakangnga, sanadnya pun anèka bisa dipertanggungjawab. Sanad keilmuannya bisa dipertanggungjawabkan. Karna sè ngajhâr neng Madrasah Raudhatul Ulum ka'dinto kabbhi andi' sanad, andi' ghuru. Ghuruna andi' ghuru. Ghuruna ghuru andi' ghuru. Ghuruna ghuruna ghuru andi' ghuru. Terros sampè' ka attas, sampè' dâ' Imam Syafi'i, sampè' dâ' tabi'it tabi'in, sampè' dâ' tabi'in, sampè' dâ' sahabat, sampè' dâ' sombher otama, èngghi ka'dinto Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. "Laulal isnad laqala man sya'a ma sya'." Mon bânnè karna sanad keilmuan, rèng-orèng ka'dinto bhâkal acromo' ngala' karebbhâ dhibi' apa sè ajhâlâr pat dâri lèsanna la kalowar sakarebbhâ dhibi'. Mon bânnè karna sanad. Dhâddhi karna bâdâ ghuruna, anèka dhâggi' mon ompamana bâdâ sè kalèro, bâdâ sè sala, bâdâ sè ngara'aghi, bâdâ sè mateppa', bâdâ sè mabeccè'. Laèn mon sampèyan aghuru dâ' Mbah Google. Ustadz Al-Google, Ustadz Al-YouTube. Mon ompamana sampèyan kalèro, sampèyan nèka sala, sapa sè mabeccè'a? Ustadz Google? Ustadz YouTube? Oh. Tapè mon sè asakola neng madrasah ka'dinto, mon ta' duladhâ ompama jhâ' rèng nyaman ustad nèka manossa kèya, pas kalèro, pas napa nyamana, pas sala misalla, bâdâ sè mabeccè'. Sapa sè mabeccè'? Sapa sè ngara'aghi? Ghuru sè attasan, bo. Ghuru sè attasan polè, mabhendher, mateppa', èpaloros. Nèka sè èkoca' sanad keilmuan yang bisa dipertanggungjawabkan. Dhâddhi, ru-ghuru sè bâdâ neng Madrasah Raudhatul Ulum jaminan mutu. Nè. Maka sampèyan jhâ' kobâtèr masakola ana'na bâdâ neng Madrasah Raudhatul Ulum. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Napa polè na'-kana' morèd ka'dinto bâdâ neng usia-usia produktif. Nah, nèka na'-kana' morèd molaè dâri ghi' omor 10 taon sampè' dâggi' omor alèkoran, anèka masa-masa produktif untuk dalam masa-masa pendidikan nyarè èlmo. Tekka nyarè èlmo ka'dinto lo' èbâtessin omorra. Bâdâ dhâbuwân, "Minal mahdi ilal lahdi." Molaè dâri buayan pangkowan seorang ibu sampè' dâ' liang lahat, dâ' kobhurân orèng nyarè èlmo. Lo' èbâtessin bi' omor. Terros dâ' gimma, Kèyaè, ghulâ sè maso'a ka madrasah? Yâ, mon la towa, mon la ghâlpok, ta' osa maso' ka madrasah, tako' todus. Dâremma carana mon la towa? Yâ, semma'èn ustad. Mon bâdâ majlis èlmo, mon bâdâ majlis ta'lim, rutinan, dâteng, hadir. Neng Jangkar bâdâ rutinan, Kè Zainal Arifin bân sabulân sanapa? Kemis akhir. Dâteng, apolong. Malè sampèyan ngartè, malè sampèyan tao neng ngajhi rutinan. Èjellassaghi tentang halal haram, èjellassaghi tentang soccè najis, cara-cara sè palèng dhâsar è dâlem masalah ibâdâ. Matnus Syarif sè èmaos sareng beliau misal, malè tao. Rutinan nèka manfaatnya luar biasa. Mon pangajiân nga' nèka tadâ' bâktona sè ngajhârraghi apa sè bâtallaghi rèya, apa sè bâtallaghi rèya, malarat. Tapè mon neng rutinan sampèyan bisa ngajhi istiqomah, kètabbhâ jelas Matnus Syarif, sampèyan bisa ngajhi, bisa sampèyan nèka istifadah. Dhâddhi, kasempadhân ngajhi ka'dinto bânnè ghun karo dhing na'-kana' kènè', bânnè ghun karo na'-kana' ngodâ, makè rèng towa ayo ngajhi areng-bhâreng. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ghada ilal masjid liyata'allama aw yu'allima, kana lahu ka ajri hajjin tamma hajjatuhu." Sabâna orèng sè kalowar dhâri compo'na, entar ka masjid, entar ka pangajiân, dâlem rangka nyarè èlmo otabâ ngajhârraghi èlmo, kana lahu ka ajri hajjin tammah, maka orèng ghi' bhuru ollè ghânjhârân hajji samporna dhâri Allah. Sampèyan hadir ka pangajiân malem mangkèn nèka ghânjhârânna rajâ. Sareng Allah èparèngè ghânjhârân hajji samporna. Apa polè ghi' lo' toman dâpa' ka Mekkah Madinah, ghi' lo' bisa alaksana'a hajji, polana ghi' tadâ' biayana, polana ghi' lo' mampu. La dâteng ka pangajiân, ollè ghânjhârân hajji samporna, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Polana èkatèla' dâteng ka pangajiân ètto', kèng ollè ghânjhârân hajji malolo, ahèrra sareng Allah. Wah, arèya orèngnga rajin. Wis bi' engko' satèya èpatekka'a hajji ongghuwân. Amin, Allahumma. Barokana hadir ka pangaji. Cuman mon la bâdâ pèssèna bânnè ghun karo dâteng ka pangajiân ètto'. Mon la mampu, ghi' pangoca' can kèyaè cokop pangajiân, la ta' osa dâpa' ka Mekkah Madinah, dhusa. Mon la bâdâ pèssèna ènggi kodhu berangkat dâpa' ka Mekkah Madinah, alaksana'aghi rukun Islam sè nomer lèma'. Mon la mampu, mon la bisa sampèyan nèka nyècèl, adaftar, ya torè. Ngghi? Ya, malar moghâ sadhâjâna sè hadir è malem mangkèn bisa dâpa'a ka Mekkah Madinah. Malar moghâ sadhâjâna kabbhi sè hadir è malem mangkèn bisa azarah dâ' makam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, nèka sè bisa èatorraghi, anèka sè bisa èsampayaghi. Malar moghâ sadhâjâna sè hadir è malem mangkèn èparèngè sehat kabbhi, lanjhâng omor, bhânjhur rejekkèna, bân sè ta' kala penting èpajembhâr odi'na neng dhunnya ngantos ka akhèrat. Amin. Allahumma. Bân na'-kana' morèd sadhâjâ sè asakola neng Raudhatul Ulum èpadhâddhi orèng sè karaddhu bânnè ghun karo karaddhu ka aghâma, bi-lebbi karaddhu dâ' baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Èpadhâddhi ana'-ana' sè soleha bân soleh. Amin. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, nèka sè bisa èatorraghi, nèka sè bisa èsampayaghi, dân kaulâ nyo'on sapora, lo' bisa mator lanjhâng lèbâr, karna dân kaulâ ghi' bâdâ acara tongaghi. Bâdâ acara imtihan. Nangka la mon akhir taon nga' nèka la bânnya' acara imtihan. Tapè bâdâ'â bhâi. Akhir taon nga' nèka, du arè aghi' nèka, dân kaulâ bânnè acara imtihan. Acara mantan malah, acara mantan. Bâdâ orèng mantan ra'-para' pasa'an, dhâggi' la offside. Anèka termasuk mantan nekat berarti. Marèna jhi' aghi' mon la pasa'an la ghringgingan kabbhi jârèya, torodhina. Iyâ, kor la kowat lo' apa-apa. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, nèka sè bisa èatorraghi, nèka sè bisa èsampayaghi. Dâri awal ngantos akhir, manabi bâdâ sala lopot bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.